Kardom pini nil nang litum han puthot isi ali select thepia kailam jersey nang parju ponthepo labang solam jer nili phanang kilo bangphi sami ali select thepi alangli nili phan nang kichuning ria joini se nili labang solam jer selam pilo lapen kichokche kelele long ke don ke nili phan nang dia popusi ningche thelo lapen labang so alam jer nang kilo ek bangphi alangli rong den gaung tang tinona bangke cheng bontulona alam jerle chinilo nang ni phana prang ahut nang ki polam ning dolang November 4 WhatsApp long message nang pilo lapen neta pidunlo chingki che thanlo afike ni phan nang arjilo neta thakdonlo chingki bombe ni arjuthilo ahok sinang ni phan ning nang hang pamiloma alang na thaklo im ahok loti ahok kalipote ni pisi nang phan phone nang call verjilang pulo chingki bompen boche jialamanta chithanlo chingki bama khut nebang chithanlo neke nehem tuk o laben charlie tawe pulo alang nang thaklo nehem ta sonlo tika lai ke chipunang nilo nang ni chepa berinon ne charlie bomlang ne life nang phaltu don rinon pulo neta phaltu telo pulo alang phan chingki verlo chingki bompen na jinghon olo neta alang phan ningje thepa melo sita alang pen chingki bom ahut ne phan inut amurit nang kham khe do koklo neta alang phan ningje thepa mia joini si hala somoni phan ke chepa jogji phan un an ke chebor I olo chingki bompen December 26 arni chitong longlo chingki bompen athi ne phan pipot sinang chingki break o asonlo arjulo alang nephan nang chithanlo nephan inut arso aning nang dog o nephan nang dolong lethe chepathi loji tang ho pulo kosonlo ni kamatha thek thedat lo mone joini pen pine chematate nilo populo nang chong sihala phan apran kanghon dokok pulote chingki dunon pulo sita alang bang nephan si na chingki ji hala phan ke enesi chingki chot ji jongsi mo jogjida sita nang phanta na chingki ji pulo sita nebang chingki dunde derlo koson lo chingki po ningje thepa milong li pulote nang tumle chingki paminon de pulo hala phan ke jinso thek tangte ni phan ke nang jinso thek the mako sita ni phan nang kachi chakalap ke palam taklo neta hot pen ke mathalote ning dono jen tiklo sita alang nephan ning nang ke hang pami kali puke chinilo aprang pen ning nang pami kali purote pisilam chak nang chipi chorlo ne ning chithe therapy nephan lason nang bidat nephan nang kibi apot morni sike nang ta doji chaklo chingki pami nonde laben chorolo nephan malomso nang chingki nang chingon thega pot ni hirjume pen nang kai dingpi dame thakme dodon paminom charlie don paminom